Mae aberoedd, lle mae dŵr croiw'n cyfarfod ar môr, neu'n wedi gan y gaea cyn ystod tymor yn fudo, yn llefydd prysur iawn. Mae nifer o rywogaethau angen i gwarchod, ac mae pob un ohonom yn gyfrifol am ofalu amdanyn nhw, a'r cynefinoedd sy'n anfodol iddyn nhw. Yng Nghymru, ceir rhai o'r aberoedd mwyaf sblennydd yng Ngwledydd Prydain, fel Aber Dyfrdwy, Aber Hafren ac Aber Mawddach, gyda phob un o'r rhain yn cael ei gwarchod dan rwydwaith Natura 2000 o safleoedd rhyngwladol pwysig. Pan fydd y llanw i mewn, mae popeth yn dod i stop. Ond pan fydd yn cilio, mae pethau'n dechrau prysuro, a dyna pa mae'r holl adar yn dod yma. Mae llaid yn golygu bwyd, ac mae hwyadreithin ac adar hirgoes fel y pibydd coesgoch yn gwneud yn fawr o'r ffynhonell doreithiog. Pan fydd y llanw'n dychwelyd, gall hwyaid fel y cor hwyad yma eistedd yno'n braf, ond rhaid i adar hirgoes fynd i glwydo, ac wedyn mae'n hawdd tarfu arnyn nhw. Yn aml mae angen gwarchod yma na gorffwyso yma. Mae morfeydd heli a'r safleoedd fel Cilfach Tywyn yn amddiffynfa naturiol rhag y môr, yn lleihau llygredd ac yn arwain at arddangosfa sblennydd o flodau. Ond dydy'r rhywogaethau estron, fel y gwyddau Canada yma, ddim bob amser yn cael croeso. Caiff cynefinoedd tywod a llaid gan gynnwys rhai sydd a llyrlus ei gwarchod hefyd. Wrth i'r llanw ddychwelyd, mae'n dod ag ymwelwyr cydd gyda'r gef, a llwybr i fyny'r afon at fanna bridio llysywod pendoll ac eogiaid. Mae aberoedd yn fannau ar gyfer hamddena ac maen nhw'n wych ar gyfer gwylio adar, ond rhaid i ymwelwyr fod yn ymwybodol o'i sensitifrwydd. Gall strwythurau o waith dyn gywasgu cynefinoedd rhyngwladol wrth i lefel y môr godi. Hefyd gall diwydiannau a newid hinsawdd gael effaith, felly mae cynllunio cydnaws yn holl bwysig er mwyn sicrhau bod y cynefinoedd yma'n cael ei gwarchod ar gyfer y dyfodol. Felly mae croeso i chi wynhau un haberoedd, ymweld â nhw a rhyfeddu at sut mae pioden fôr yn dod o hyd i lyngu'r mewn mwt. Ond cofiwch, yn bod ni angen y manna mwdlyd gwyllt yma gymaint bob dydd ar cryduriaid sy'n dibynnu arnyn nhw.